Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang kudu digoyang. Ada orang beli tempayan, tempayannya pada miring. Itu siapa anak perawan? Ngapa kentutnya pada nyaring, Bapak? Emang kadang-kadang begitu, kalau kentut ada yang nyaring, ada yang kagak. Angin, ya namanya juga angin. Kalau kentut ya angin, nggak suka ya dipulangin, ngapa ditahannya masuk angin. Aduh. Ada burung-burung perkutut, burung perkututnya makan pete. Itu siapa yang lagi kentut? Baunya ampe se-RT. Wah, salah ini bocah tajuralang ini yang kentut. Ini si Ikong ini, si Rian. Si Rian, si Ikong kentutnya paling dulu. Udah mual dianta, ora kolu, ora dianta. Biasa ini ketemu lagi di acara Kocak Komentar Cablak. Kocak Komentar Cablak. Siapa yang mau bertanya? Siapa yang mau berpantun di sini tempatnya? Kalau emang pada bisa mantun, pengen tahu, gue pengen dengerin lu pada mantun. Nih Cablak lagi live nih di channel YouTube Cablak Wadidaw. Ada taplak di atas wajan, taplak kusut banyak dakinya. Ada abang Cablak di toko swalayan, lagi beli pembalut buat bininya. Ya bagaimana gua nggak mau beli pembalut buat bini gua? Orang bini gua tanahnya berasa jadi orang warung, gue yang warung aja ayong-ayongan aja. Gua bilang, bang, bang beli roti nggak bang? Roti apaan bang? Roti yang dipakai kapas. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Nah ini terima kasih buat Bang Dogol di BCL, buat Bos Widan, Bos Imron, Bos Ocim, Bos Ciwai, Heri, Pandil, Bos Kodok. Wih, Bos Kodok. Ada kodok tekoek, tekoek. Ada siapa lagi? Assalamualaikum, jalan-jalan ke gunung-gunung. Cuma pelegas, pelengas, pelengos. Daripada kita bingung dengerin abang ngecablak, diceplas-ceplos. Lu coba itu. Kesemplak beli burung ngebeyok, burung ngebeyok lagi makan topi. Abang ngecablak lagi melongo bae, itu tandanya dia kurang ngopi. Hai. Betul dong. Ini ada Chandra Darussalam, apa kabar? Absen aja bang. Dari Bang Boas sama Bang Bowo yang punya gabus toman. Wih, mantap, wadidaw, wadidaw, wadidaw. Kanaen, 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 dahu kanaen. Assalamualaikum Bang Cablak, Yanti nih anak 4 cm. Pengikut Abang Cablak yang paling setia banget. Wih, mau kirim salam buat Wawan, Denny, Dewu, Puding, Bontot. Mantun bang, balik mudik ke Surabaya, pasti lewat jalan tol Suramadu. Ada bang apa nih? Malah disuruh puter balik kemarin spesial. Ini mantun apaan sih bocor? Diantak banget ini. Ada Alfian Jangkung, Bang Cablak bikinin pantun dong buat saya Alfian Jangkung di Rawamangun. Wih, Bang Alfian Jangkung minta dibikinin pantun. Kelapa puan dicampurin jagung, diikat pakai kawat. Buat Abang Alfian yang rada jangkung, mudah-mudahan sehat walafiat. Begitu Bang. Ada Pandin Lee, ya Allah, maja ada Bang Cablak, ya Allah. My God, Bang Cablak lagi ini nih, lagi anak pondok pucung hadir Bang. Ada Bang Boang Ajhari yang punya melehoy musik, lagi pantengin band radio. Bang Cablak bikin pantun dong buat Anggi Buluk yang lagi tipes, sakit tipes. Waduh, ini si Buluk, si Anggi lagi sakit tipes ini. Waduh, waduh. Ambil tape pakai ragi. Raginya belinya di subuh-subuh. Salam hormat buat Bang Anggi yang lagi sakit tipes, semoga cepet sembuh. Ada Lambang Sulaiman Pekalongan hadir, Bang Cablak. Salam Wadi Developer. Bang Cablak, kenapa ya? Lama nggak pernah live. Kuota gua habis, kuota gua habis. Aku jadi susah lihat Bang Cablak si macan kumbang. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Bang Cablak duet pantun sama Bang Opi Kumis. Masak air biar mateng. Buah buni dicampur sama uli. Salam hormat, ada Bang Cablak yang paling ganteng. Salam buat Bang Doni Ali. Wadidaw, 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 wadidaw. Wow. Kocak komentar Cablak. Bang Bonteng, ada siapa lagi nih? Jualan pare di jembatan besi, acara angin sore bawa Puspa Baresi. Maksudnya apa sih ini lo? Ini acara pantun ceplas-ceplos, bukan acara angin sore. Kalau mau mantun acara angin sore aja. Ada Patur di Cilodong, ada Saud Sabani, apa kabar? Wih, pantun Bang, mancing ikan di air keruh, adakah air tenang menghanyutkan? Apa nih? Apaan sih ini bocah mantun, mantun apa sih Patur, Cilodong? Orang diantak banget. Ada Kaster, pantun buat aneh. Weh, ini Bang Kaster minta dipantuin ini. Weh, nenek-nenek pakai daster, dasternya warnanya merah. Salam hormat buat Bang Kaster, semoga hidupnya tambah barokah. Wadidaw. Bambang Prabowo, assalamualaikum Bang, Cablak nih. Bojong Sari hadir, salam buat Bapak RT Jedong yang lagi packing ikan hias. Elah. Gali Permana, assalamualaikum Bang Cablak. Saya Gali minta pantun dong. Ah, pantun gue udah habis Gali. Pantun gue dipintain mulu dari kemarin sama si Gali ini. Bujuk buneng deh. Ada pelawak Betawi namanya Bang Mali. Bang Mali jualan ikan lele. Iya. Salam hormat buat Abang Gali. Lagi ame siapa itu di sampingnya? Kok ada cewek? Kosami Gang Beken hadir, Bang Cablak. Weh, ini nggak ada yang nanya apa ini ya? Nggak ada yang nanya sama Cablak. Bang Cablak digoyang Bang sama Mama Adinda di Pamulang. Weh, Mama Adinda tonton Cablak dong di channel YouTube Cablak Wadido. Orang nyambung beo sama baik. Apa sih nunggu Bang Mul pondok cabe naik ini. Aris di Ciampea, Bang Cablak mantun dikit Bang. Ada buah apel di atas piring sambil ambil tempayan di atas genteng. Kepala pusing, ini tambah pusing. Ada cewek, tidurnya celentang. Elah Bang Gali sehat, Bang Gali Permana sehat ya. Bukan main Bang Cablak. Komentar Cablak. Assalamualaikum Bang Cablak. Bang Cablak saya mau nanya. Kucing kolam renang. Kalau udah putus jangan dikenang. Kenapa tuh Bang? Weh, kucing kurus mandi dikenang. Yang udah putus jangan dikenang. Kenapa itu Bang? Karena kenapa? Ha, kalau kucing kurus mandi, ada kucing kurus lagi berenang, ada kain dibikin batik. Kalau udah putus jangan dikenang, udah pasti ada orang yang lebih baik. Begitu kali ya. Bukan main. Makasih Bang Oman, sehat ya Bang Oman ya. Ada Kadal Cianjur. Kuda-kuda, kuda sembrini, kuda liar mahal susunya. Lihat janda pakai rok mini, bujuk dada bergetar. Ada anunya. Tukang nganggur, kocak komentar Cablak. Pintu-pintu apa yang didorong oleh 7 orang tidak bisa terbuka dari Rampa Jamal. Ini tebak-tebakan sebenarnya. Yang kocak komentar Cablak. Jawabannya terserah gua. Pintu-pintu apa yang didorong 7 orang tapi nggak bisa terbuka? Ada itu Bang, pintu yang di 7 orang bisa terbuka. Yalah. Tahu nggak Bang pintu apa Bang? Pintu hati Pak Jamal nggak terbuka buat aku. Ya namanya kocak komentar Cablak. Hai Bang Cablak, kocak komentar Cablak Lambang Sulaiman. Belajar menembak pakai senapan. Salam kangen dari Pekalongan. Kocak komentar Cablak, Bang Cablak, kenapa lidah tak bertulang? Wih, itu udah dijawab kemarin ya. Kenapa lidah nggak bertulang? Karena lidahnya pulang kampung ke Batak, ke Sumatera. Jadi lidah gak bertulang, tulangnya kagak balik-balik pulang kampung. Ah, gimana sih lo? Anggi Ramadan, assalamualaikum Bang Cablak, Ciputat Nutug. Oh, Ciputat Nutug hadir. Salam buat Pak Reno yang punya ikan roket balap. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Mantap ini, Anggi, mantap, mantap. Ini ada siapa nih? Assalamualaikum, Bang Cablak, pantun ceplas-ceplos, saya boleh mantun dari Boan di Cimanggis, Depok hadir. Ya, dia mau mantun, gak mau pantun. PA, mendingan lu tonton channel YouTube gua tuh sekarang, Cablak Wadidaw, lagi live ya. Nah, ini nih siapa lagi nih? Banyak nih, nih. Beli knalpot, enggak Pak, apa nih? Beli knalpot, enggak dibawa. Yang dibawa malah sekuteng. Mas Glopot emang sudah tua, biar udah tua masih ganteng. Mak, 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 sodlo. Ada Heru Beroy, apa kabar Heru Beroy? Salam hormat Bang Heru Beroy, sehat walafiat ya. Bang, sore Bang, ini Inayah di Tangsel Bang Cablak. Ngape po Inayah? Kocak komentar Cablak, Bang Cablak Bokir mau nanya nih, ke Kampung Karet Tajur Halang mau nanya kenapa cermin bisa, si Bokir Tajur Halang ini, bocah Kampung Karet ini. Cermin bisa nampakin muka, lu Bokir, dia menunjukkan Bokir jangan acak-acakan. Ya namanya juga kocak komentar Cablak. Woi, Nurdin, Bang mau nanya, bener gak sih kata orang kalau malam ngopi nggak bisa tidur? Ya iya dong, dari zaman dulu kalau ngopi nggak bisa tidur. Kalau kita ngopi tidur nanti keguyur. Wadidaw, wadidaw. Cokai, cokai, beli seblak di Margonda. Badan pada diborin pakai minyak. Pulangnya lewat Kampung Setu. Ono siapa ada janda? Saya mau samperin nggak tahu jandanya anaknya satu. Tuh cokai, gua pantun gue bikinin tuh. Ya, Cablak Raja Pantun, eh. Terus ada siapa nih? Bang Cablak bagi janda dong, atuh. Cia. Oh, maksudnya dia ini ujungnya bagi janda atuh. Janda satu dibagi-bagi. Emang kan janda sembako dibagi-bagi. Ah, kagak danta. Orang Bang. Oh, ini tadi udah ini sama Bang Ceplik Hendrawan. Jangan suka merusak rasa. Kalau abang sudah siap, kapan ke rumah aye? ADD 5 Gunung Sindur, kandang aglonema. Maksudnya apa sih ini? Apa sih ini? Jangan suka merusak rasa. Kalau abang sudah siap, kapan ke rumah aye? Yeah, ntar. Kalau aglonema gue laku, gue ke rumah lu. Hei, Bang Cablak. Ini di Jepang Sukasari mau tanya kenapa gigi Bang Cablak kalau dipotong pakai gergaji apa sih dia? Bang, kenapa gigi Bang Cablak kalau dipotong pakai gergaji mesin apa mesin gerinda? Lu nanyanya salah nih, PA. Lah, ngupil lu, lah. Lu nanyanya salah ini AR di Jepang Sukasari. Lu nanya gini, Bang Cablak, gigi Bang Cablak dipotong enakan pakai gerinda apa mesin gergaji? Begitu nanyanya. Nah, gigi gua kalau dipotong jangan pakai mesin gergaji, jangan pakai gerinda ya. Lu emut aja, lu jilat, ntar juga angus. Lu coba itu. Alpian Jangkung, makasih ya. Ada Pok Carmila Yasmin. Weh, berisik, berisik. Berisik, berisik. Carmila, kalau lu pengen gak berisik, lu tidur no di atas kuburan. Coba itu. Nah, ini nih. Bolong wewe di tengah balong, beli martabak dicampur kelapa. Beli tengahnya bolong. Coba tebak kue apa? Oh, kolong wewe di tengahnya bolong. Beli martabak campur kelapa. Belinya tengah bolong. Coba tebak kue apa? Kue kalau apa? Saya tahu Bang Hasan Tompel, kue tengah bolong. Ya, itu bukan kue. Itu sebenarnya sawah atau petakan. Petakan mencos! Hah, Mpok ini buat Pok Noni yang lagi ulang tahun. Selamat ulang tahun, sehat walafiat. Bang Hasan, nonton channel YouTube Cablak dong. Bang Hasan Tompel, Pok Noni selamat ulang tahun ya. Semoga sehat panjang umur, amin. Bang Salihun makan buni. Buninya dicampur jamur. Selamat ulang tahun buat Empok Noni. Semoga Empok Noni sehat dan panjang umur. Wow. Ada Fahri Akbar, Komeng hadir Bang. Ca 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 Cablak. Bang Komeng hadir, Fahri Akbar. Ah. Sumarno Mayaka, wow. Woi, berisik, ada kucing lagi tidur nih. Cah, kalau kucing lagi tidur, seblok aja dia bangun. Ah, ini kata Kamila Yasmin, Bang Cablak kenapa sih lagi uring-uringan? Belum nyusu ya? Nyusu sih udah, Kamila, cuman nyusunya nyusu basi. Ada Wardi Setiadi, Bang Cablak mau nanya, kenapa kalau habis kehujanan kita emplu? Di mana-mana kalau habis kehujanan bukannya kita emplu, bukannya kita sakit flu, tapi kalau habis kehujanan perut mules pengen dobol. Bisa wae dah. Nah, kenapa kucing kalau lagi kawin berisik banget ya, Bang? Kenapa kucing kalau kawin berisik? Karena sejarahnya zaman dulu kucing waktu kawin ditanggapin dangdut SK. Bang Cablak! Dari orang Kali Putih minta lagu Mawar Putih buat Bang untuk metugas pekelar. Bang Cablak pantunnya kocak-kocak. Wih, wadidaw, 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 wadidaw. Baju hijau jahitan mesin layang-layang dari kotanya. Kalau kagak jodoh jangan ditangesin, sayang-sayang air matanya. Hai, dede. Kalau air mata sayang-sayang, kalau air mata sayang-sayang mendingan bawa kemari, ntar gua seduh ya, buat teduh kopi. Bang, saya Inai, orang lama di Benz Radio. Iya, Po Inai, sehat ya, Po Inai. Cielah. Kocak. Bang, kenapa donat tengahnya bolong? Kenapa donat tengahnya bolong? Karena dulunya ditojok-tojok. Mohon maaf, ini Aldibaran batuk. Apa kabar? Salam sehat walafiat buat Bang Rahman R. Bang Rahman sehat ya. Itu juga buat Bapak Mur Satpam. Apa kabar? Sehat. Kocak komentar Cablak, jika orang sakit dibawa ke rumah sakit. Tapi jika rumah sakit yang sakit dibawa kemana, Bang? Dibawa ke hati aku biar aku sembuhkan. Kan main dah. Bang Cablak itu bibirnya jatuh, bibirku bukan jatuh, emang doer. Udah batuk lagi baik udah. Kan. Bang Boas di Bojong Sari sehat. Buat Bang Anggi yang Bang Anggi Buluk yang lagi sakit itu mau cepat sembuh, amin. Bang, saya Nasir di Cibinong. Bang, saya Nasir di Cibinong mau nanya, saya dilahirkan untuk siapa? Haruskah diriku mengorbankan lagi cinta yang telah pergi di hatimu? Nah, itu berarti dilahirkan untuk dirimu. Ya. Terus ada apa nih? Wahai, ada pop mie pedasnya sampai doer. Berarti kayak bibir yang cablak dong. Bibir gue bukannya doer, ya. Cuman mulut gue mundur ke belakang, bibirnya ke depan. Kucing gemiring mati di papan, papanya dari kayu jati. Abang ngecablak tumben kelihatan tampan, udah pasti Bang Cablak kagak mandi-mandi. Nah. Weh, Ade Hilma di Gunung Sindur, kenapa kucing kawin suka berisik? Iya tadi udah tuh. Yang Bang Onggok tuh ya, udah juga banyak tuh. Kenapa kalau tadi kan kenapa cacing kalau kawin suka berisik? Ya jelas berisik, orang nangkap dangdut SK om itu. Wadidaw kan, wadidaw. Oh, wadidaw. Halo? Kita buka telepon di 275 990. Gelas kaca kudu dielap, buah timun di pinggir kali. Cuaca ini rada-rada paling enak denger Bang Cablak pantun Betawi. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Ini Po Kamila Yasmin mau tidur. Ya udah, kalau emang makan dudur, kalau emang makan bubur, beli bubur yang belonin. Kalau Po Kamila Yasmin mau tidur, ntar aku kelonin. Ada. Halo? Ah, kagak ada yang nelpon ya. Tumben banget ini nggak ada yang nelpon. Biasanya kan kalau jam segini suka ada yang nelpon, suka banyak yang nelpon. Biasanya suka ada yang kepo gitu, kepo kalau kata anak-anak, krepo. Hai. Wadidaw, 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 wadidaw. Wadidaw, temennya Wanira. Wanira, temennya Wasamud. Tumben betul. Tumben betul. Nggak ada lagi dah. Pokoknya buat abang neng cangcinya babe, yang lagi pada tukang nganggur. Bang, gue mau nanya nih. Apa artinya wadidaw? Weh, ini sebenarnya wadidaw ini bahasa bahasa kiasan atau bahasa lokalan yang diciptakan oleh Cablak 12 tahun yang lalu. Cuman diambil oleh teman-teman para artis tuh, ya kayak Billy Saputra ngomong wadidaw, wadidaw, banyak tuh ya. Wadidaw itu bisa ada kata jelek, bisa cakep. Misalnya nih, misalnya tukang nganggur bilang, "Eh, ono siapa ya? Tukang nganggur, wadidaw banget, orangnya rapi, ganteng." Tuh, ada begitu. Jadi kiasan bahasa. Terus bisa juga kalau jeleknya, "Ono siapa sih bocah? Makan mulu, nggak kerja-kerja, kagak wadidaw banget." Tuh, jadi begitu tukang cukur. Paham kagak? Paham lo? Kalau lo nggak paham, gue juga bingung, gue juga gak paham, apalagi lo. Nah, kalau lu, Bang, ganteng apa kagak? Udah pasti dong. Cablak itu udah paling ganteng. Yang lain jelek semua. Kalau di mana-mana ada orang ngaku ganteng, ngaku cakep, bohong. Cuman gua doang paling ganteng. Kan main, kan main, kan main, kan main, kan main. Halo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ini? Nah, lu nelfon gue siapa? Pakai nanya. Mas Ablak? Eh, Mbak eh. Piye kabar? Iya dong. Mbak jenenge sapa yo? Jenengku Yo. Bayu. Eh, Mbak Yu. Orang cinta disebutnya I love you. I love you itu warnanya pink. Apa kabar, Mbak Ayu? Mudah-mudahan hari ini tambah langsing. Ah. Mas Ablak mau tanya, Tanyane opo, Mbak Ayu? Kenapa mobil sama motor diisi bensin? Kenapa mobil apa motor diisi bensin? Ya iya dong, namanya motor sama mobil udah pasti di bensin. Karena kalau diisi Mbak Ayu, dia akan jatuh cinta. Ini dong. Terima kasih. Mbak Ayu, sehat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah, salam buat keluarga, salam silaturahmi dari Cablak ya. Ya. Ya, salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih. Wadidaw, ada Bang Doni Ali, Bang Cablak yang kasih nama Wadidaw siapa, Bang? Kagak ada yang ngasih nama Bang Doni Ali. Cablak mah bikin sendiri aja, Cablak Wadidaw, Cablak macan kumbang. Nah, itu sama tuh macan kumbang tuh. Eh, wih, ada cewek noh, macan. Eh, cewek macan kumbang banget, ganteng, cantik banget deh, eh. Ada Bang Saiful Bari, buset dah, Bang, tadi ane lewat situ, ente lagi ngoceh bae di atas puun. Buset, emangnya gua kuntilanak? Lambang Sulaiman, tolongin lagu Lukisan Cinta, ye, please, gampang. Bang Lambang Sulaiman, ntar kita puterin ya, cuman nggak bisa kalau ditaruh di YouTube. Karena kenapa? Karena nanti kena copyright. Hah, swe, namanya itu kan copyright. Nah, kita buka telepon lagi. Di belakangnya Mbak Ayu, siapa yang mau nanya lewat telepon? Di 275 99 190. Nama saya Cablak, Cablak, Cablak yang paling ganteng. Yang lain mah jelek semua. Ha, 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 ha. Assalamualaikum. Wah, hilang lagi. Padahal tadi ada tuh. Eh, dia hilang lagi. Padahal udah ada tuh. Eh. Bang, gigi lu bisa bagus kayak gitu pakai apa? Kenapa ini yang nanya si Rizky Izya? Kenapa Cablak giginya bisa bagus begini? Karena gigi gue di rebonding. Di rebonding pakai catokan. Den, bagi air dong, Den. Ada Bang Nurdin. Bang, kira-kira saya ngebayangin Abang Cablak kalau lagi makan sagon pada murah kali ya? Lalu gue pikirin. Kira-kira kalau lu lagi makan nih, Nurdin, ngebayangin muka gue makan sagon, murah kagak? Kagak. Kalau sagonnya sih, Din, kagak murah ke piring nasi lu. Yang ada jigong gue jatuh ke piring lu. Eh, Air, air, air. Ini. Jadi kita kan yang namanya kita, buset, gua minum ginian emangnya gua anuan, emang gua anuan virus congorna apa? Ah, kadang-kadang. Terima kasih, ini jangan sampai nih, jangan sampai kena iklan ini. Nah, apapun makanannya, minumnya air putih. Ah, mantap. Mantap, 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 mantap. Halo? Assalamualaikum. Cukup baru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa di mana ini? Sama Ibu Putra Galunggung, Bang Cablak. Iya. Daerah Pademangan. Iya, ini aneh lagi live ini di channel YouTube Cablak Walido. Suara ente ada di channel YouTube aneh tuh. Oke, siap. Makasih Bang Cablak ya. Lah, iya, terima kasih. Mantap dah. Ini buat Bang Cablak ya. Nah. Makan seblak sama sekuteng dicampurnya sama cendol. Bang Cablak orangnya paling ganteng kalau dilihat dari Ancol. Nah, nggak nyambung dari Ancol. Gimana sih? Wow. Gimana sih? Hah, masa lihat jadi Ancol? Ah, nggak ada-ada aja. Ada lagi, Bang? Segitu dulu lah. Segitu dulu? Ya, paling lagi lah. Hah? Ini emang siapa sih namanya, lupa? Ipung Putra Galunggung. Wih, bener ini Mas Ipung ya. Kapal apung adanya di atas gunung. Orang beramai-ramai bawa obor nonton wayang golek. Salam hormat buat Bang Ipung Putra Galunggung. Wow. Kok mukanya tambah jelek? Ada lagi tuh lagi nih. Apa? Jualan seblak sama Kang Didi. Terus? Bang Cablak jarang mandi. Nah, nggak lucu. Nah, beli seblak di rumahnya Bang Didi. Bang Didi lagi dielapin. Kalau emang ngecablak jarang mandi, ntar ada Abang Ipung yang ngejilatin. Nah. Langsung dah. Satu lagi ya, satu lagi ya. Capek gue ngebalesin. Mah gimana? Jualan seblak. Ya, norak. Ah, kecebong. Ah, mantuinnya 2 baris gesep. Oh. Jangan jual seblak. Bang Cablak. Ya. Punya ompong. Nah, ini pantunnya kagak nyambung ini, jualan seblak mulu, jangan jualan seblak, kali-kali jualan sabu-sabu gitu. Bang Cablak bahaya ya. Ah, kagak, depan bensin aja ada no sabu-sabu. Oh, ada. Sarapan bubur. Iya dah. Ya, Bang Cablak ya. Oke. Buat semua buat keluarga besar BRFC, semoga ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Makin keren aja Bang Cablak sama yang lainnya ya. Oke. Salam sehat, salam hormat dari Ibu Putra Galunggung. Oke. Boleh minta lagu nggak? Nggak boleh, ya. Abang cuma minta lagu doang, nyawernya nggak pernah, nggak dikirimin apa-apa ke Base Radio, gue males. Ketemu aja Bang Cablak. Oke, spesial buat siapa? Spesial buat Bang Cablak sama yang lainnya, semoga sehat selalu ya. Amin. Ya, Bang Cablak, makasih ya. Makasih. Waalaikumsalam. Putra Galunggung. Ada The Black Cikumpa, Bogor, Depok hadir. Orang Cikumpa Depok 2 tengah nih hadir Bang Cablak Macan Kumbang. Terus juga ada Andes Fahrial Cikarang merapat Bang. Aneh mau nanya kenapa Bang Cablak dipanggil Cablak? Kenapa Cablak dipanggil Cablak? Karena ya Cablak. Kenapa Cablak dipanggil Cablak? Karena ya Cablak. Kalau namanya Udin ya dipanggil Udin. Ada Pandin Li, Uhui, Uwi hadir lagi nih. Anto Sudiarto, Sepatan Timur, nyimak Bang Cablak, Bang Boang Azhari. Apa kabar ini Bang Boang yang punya melehoy musik? Mudah-mudahan sehat walafiat. Anto Sudiarto juga sehat walafiat. Nah, kita baca lagi nih. Nah, karena ngomong nyablak, aha, mulutnya lemes banget. Swe, bener Bang Cablak, rame banget, mulutnya lemes banget. Oh, apa sih ini ngomongnya apa sih ini bocah ya? Oh, nah, gitu. Ya jangan lupa ini. Si Anu ini siapa sih ya? Inai, jangan lupa mampir ke channel YouTube Cablak Wadidaw. Ada Sanusi di Kalisari, Bang Cablak mantun dong daun kelor, daun katuk pakai ubi, di sayur pakai lada, enak deh Bang. Ah kata orang kan lucu itu bukan pantun. Kenapa sih? Pala gua gatel amat ini ya. Bang Sanusi makasih ya di Kalisari. Hah, pokoknya begitu aja nih buat Abang Noni. Mudah-mudahan semuanya sehat walafiat, biar tambah biar tambah berkah kan intinya kan gitu. Kalau semuanya enak mah. Apa sih namanya? Ya pokoknya begitulah ya. Hai, aku dengerin Besa lewat HP nih Bang, lewat channel Bang Cablak. Makasih ya, Lambang Sleman. Tadi Lambang Sleman minta lagunya apa tuh? Oh, ntar dicariin lah lagunya insya Allah Bang ya. Insya Allah ntar dicari ini. Insya Allah, karena kan kalau lagu biasanya taruh di YouTube itu kena copyright itu kadang-kadang. Suka males gue. Ah, wadidaw, wadidaw. Terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Mudah-mudahan semuanya sehat walafiat, tambah barokah. Pada dasar intinya channel YouTube Cablak cuma buat hiburan ya. Kan kalau kita makan bubur, beli kentang di daerah Cikupa, kalau kita hati merasa terhibur, ya namanya utang insya Allah pada lupa, begitu ya. Hah, tapi jangan lupa kalau namanya utang perlu dibayar. Don't forget me. Wadidaw. Hai, udah klicek. Ini mana nih?